bandululeke ngalomagosa okokubana ngaba mabazokuthi egameni lecawa lento eliyinene ifikile ekhaya eNdlusa baphuma bebekhonza khona. Emveni koko ndilandelise ke ngamagama njengokuba kungazophinda kuvule mlomo umuntu apha siza kuphuma sihambe izinto zininzi ngelithi akuhlanga nto ingehlanga apha kwelikhaya okanye akwehlanga nto engaqhelekanga kwehla kumakhaya ngamakhaya. Yinto le eyehla kumakhaya wonke lo muntu lapha umanxeba-nxeba. Leyo into siyathanda asithandi nokokubana ngaba singazama ukuyibypassa mfo kaMdingi kodwa wonke umuntu lapha umanxeba-nxeba. Kuyanyanzeleka kokubana ngaba simane sisesulana induma sizokuthi nana apha ekhaya nalena into izawugqitha. Nalena into izawugqitha. Zimbini ke izinto endinqwenela ukubana ngaba ndizithethe emveni koko umama uMyeki azowuthandaza ngoba ndiyenzile mosimama uJoji into benithemba ndizoyenza okokubana ngaba sizokuthi nje sivile. Zimbini nje izinto endinqwenela ukubana ngaba ndizithethe apha ndingazokushumayela. Zimbini qha. Eyokuqala into endizayithetha yinto ethi enikhumbuzayo phofu njengabantu noko sele bengwevu apha entloko endibabona iba noko sebeqatha okokubana ngaba eyokuqala yinto ethi kudliwa ubomi apha kudliwa ubomi apha kweli lizwe kodwa as much as apha kudliwa ubomi nje apha esizikithini sokudliwa kobomi apha phakathi kuthe zinze ivuma lokufa. Leyo into akufunekanga siyiphazame leyo kufuneka into yobanaba siyiqiqe loo nto leyo ihlala apha kuthi entloko into yokokubana ngaba singamangcwaba ahambayo siyathanda asithandi. Leyo into kufuneka ihlala apha kuthi entloko kokubana ngaba njengoba nje sisidla ubomi nje sisehla sisenyuka mayihlale izinze loo nto leyo kokubana ngaba kuthe zinze ukufa apha phakathi. Le into akufunekanga siyiphazame. Okwesibini into enqwenela into yobana ngaba ndiyongeze kule nto ndigqiba ukuyithetha enqwenela okokubana ngaba ndiyongeze yento yokokubana ngaba ubomi bomuntu wonke umuntu lapho sadla ubomi bubaleka phakathi kwe-alphabet. Kukho ii-alphabet ezimbini ubomi bomuntu obubaleka phakathi kwaso. Kweli cala lingapha yi-alphabet engu-B, kweli cala lingapha ibe yi-alphabet engu-D. Apha phakathi kubaleka ubomi bomuntu apha phakathi. Le alphabet kweli cala lingaphi ngu-B yi-alphabet emele ubethe ukuzalwa komuntu. Kweli cala lingaphi ibe yi-alphabet engu-D emele udeath. Ubomi bomuntu ke ngoku bubaleka apha phakathi kwezo alphabet ezimbini. Ubomi bomuntu bubaleka apho ubomi bomuntu kodwa isiphelo apho buzayolendisa khona ubomi bomuntu buzayolendisa kwi-alphabet engu-D besekugqibeleni. Le into siyayithanda siyithandi into lolo hlobo olo le into banaba funeka into banaba loo nto leyo siyiqiqe okokubana ngaba bubomi bomuntu okokubana ngaba bubaleka phakathi kwe-alphabet ezimbini kodwa i-alphabet esayolala kuyo yile umama yolala kuyo ekuthiwa ngu-D. Le into ndinqwenela into yobana ngaba isicacele loo nto leyo. Ndoyamisa nje la magama ndoyamisa nje mama uJoji la magama mama uJoji afundeka ngolu hlobo sizokuphuma sihambe. La magama afundeka ngolu hlobo apha kule ndumiso bendiyifunda abo nothi bonke abo itsho lento abo bathembela kuYehova banjengentaba yeZion. Akuthethwa ngabo bonke abantu. Le into masingayenzi ngongathi sonke njengoba nje silapha sizithathe for granted into yokokubana ngaba sonke njengoba nje silapha ngokwakulombhala kutsho mna ngokwakulombhala xa esithi abo that means uminisha ukuthi as much as sikhona sonke apha kweli lizwe kukho abantu abathembele ngezinye izinto. Let me put it in that way. Kukho abantu abathembele ngezinye izinto kodwa lo umbhali apha xa ndiwa-analyze mna la magama uthi abo bathembela kuYehova
banjengentaba yaseZion. Andiyazi intaba yaseZion okubana ngaba ikumila kunjani na, kodwa lo umbhali apha uzekelisa ngentaba yaseZion ebantwini abathembele ngoYehova. That means uyanqwena okubana ngaba bonke abantu mabathembele ngoYehova ukuze gqibeleni ze bafane nentaba yaseZion. Intaba yaseZion assume ukuthi ayigungqiswa nayimimoya, ayigungqiswa nalivumba lokufa, yinto emileyo ezinzileyolohlobo engagungqiyo intaba yaseZion. Ndiyacinga into yobana yinto yokumila kunjalo intaba yaseZion. That means sizokuthi kune egameni lecawa, sizokuthi kune egameni le-society yase-Endrulsaba, fanani nabantu abathembele kuYehova ukuze kugqibeleni ze nifane nentaba yaseZion, yona ingena kusukunyiswa. Kuzawuthi nokokubana ngaba kubhudla imimoya, ngoba imimoya yona kuyanyanzeleka okokuba xa kunduluke umuntu emzini ibhudle imimoya. Eyokokubana ngaba iza kubhudla luhlobo luyintoni na, idependa kula situation of that moment. Kodwa yona ithi into xa kuphunguke ilungu elithile lekhaya iyabhudla imimoya, nokokubana ngaba kuleli xesha lamalungiselelo kodwa yona iza kubhudla imimoya. Kodwa uthi lo mbhalapha abo bathembele kuYehova naxa kubhudla lo mimoya abazugungqa, baza kufana nentaba yaseZion. ngoYesu Kristu inkosi yethu, amen.